Merhaba, herkese hayırlı geceler, hayırlı akşamlar dilerim. Yine köpeklerimize, yavrularımıza mama vermeye geldik. Biz gelmeden onlar geliyor, kapıda bizi bekliyor. Biraz büyüdüler. Normalde günde 2 öğün veriyorduk, 3 öğün vermeye başladık. Çünkü acıkıyorlar ve onlara yetmiyor. Yerleri güzel. Bir ay sonra ev değiştirmemiz kötü oldu. Onlara farklı bir yer bulmamız lazım. Bir çaresini bulmamız gerekiyor. Destekleriniz için de teşekkür ederiz. Herkese hayırlı ve mutlu geceler diliyorum. Gel.